Hola, como ya se acerca el puente, por favor, no me llamen. Estoy en modo relax. No me escriban, no me inviten a nada. No voy a salir a pasear. Sencillamente quiero que mi amo me traiga la comida a la cama, me acaricie mis paticas y mi barriga. Entonces, usted que me está escuchando y mirando, tenga en cuenta eso. No me llame. Hasta luego.